Azul fell-awen, nekkini s yisem-iw Racid At Ɛli Uqasi, d aselmad n tesdawit. Bɣiɣ ad d-iniɣ awal-iw ɣef tlalit-agi n tiliẓri tamaynut Taqbaylit TV ad d-ilalen sya ar zdat. D acu i tezmer ad t-id-ternu deg unnar n usegmi neɣ l'éducation? Nekkini sɛiɣ ugar ɛawed n 30 iseggasen deg usegmi. Sɣreɣ di tmurt, di Lezzayer, sɣreɣ di Fransa, u sɣreɣ dagi di Kanada. Ruḥeɣ, unageɣ s isaragen, ẓriɣ-d ugar n 50 n tmura awed, anda walaɣ kra n tmura i yefkan azal i usegmi s tiliẓriwin. Ayen i d-yewwin lewhi-w aṭas aṭas, d 2004, asmi ruḥeɣ à la Corée du Sud, la Corée n Unẓul. Dinna ufiɣ ugar n 100 n imaṭṭafen n tilivizyu. Mi qqimeɣ deg usensu, ttẓappiɣ si yiwet ɣer tayeḍ, geɣ tamawt akken ma llant ttɛeddayent timsirin n tusnakt, les mathématiques, n tfizikt, la physique, n tutlayt takurit, tussna n ugama, sciences naturelles, u tafelsafit. Dinna walaɣ acḥal yeswa uzal n tilivizyu ma yella nessexdem-itt i usegmi, i wakken ad nṛebbi leǧyal neɣ tisutiwin. Ihi, akka i ttwaliɣ nekkini tiliẓri-agi Taqbaylit TV, tezmer ad tili, ad d-tefk afus n tallelt i wakken inelmaden-nneɣ ay yettilin deg iɣerbazen n tmurt n Leqbayel, ma ruḥen s axxam, ad d-mmagren timsirin izemren ad kemmlen amecwar n uselmed-nsen deg iɣerbazen. Amedya, ma sɛeddin les bacs, ttwaliɣ nezmer ad nexdem les solutions, des annales, des bacs, des textes, et cetera. Annect-agi akk ad isnerni di ccan n teqbaylit daɣen. Annect-agi akk ad yili akk s teqbaylit. Donc, akka i ttwaliɣ nekkini tiliẓri-agi Taqbaylit TV deg unnar n usegmi neɣ l'éducation nationale. Tanemmirt.